Lars Emil Johansen, illit inuunerit kingumut aamma qiviarlugu. Suna inuuninni misigisarpassuarput akornanni sapiissernerpaatut imminut misiginikuuigit? Qularnanngitsumik taama qinigassanngortinniarlunga siullerpaamik aaligara. 24 ukioqarpunga. Suli tassami ilinniartitsisunngoqqammerpunga. 70-imi ilinniartitsisunngorpunga. Aatsaat ilinniartuujunnaarpunga, suli ilinniartutut pissuseqarpunga. Suli nujakkaajuvunga. Suli ilinniartutut atilersortaasarpunga aamma soorlu assuartartuunngilanga. Sapiissernerpaajuvunga pissutigalugu ila Illorsuarmiuuvunga, nunaqarfimminngaanneersuuvunga, illoqarfiit pingaarnersaanni, landsrådip qinigassanngortikkakku ilisarisimaneqarnanga. Taamaattumik suliassaq angisimaqaaq taamanikkut. Sapiisserneq angisooq tassa. Qinigassanngortinni ila aamma merserinagu. Ja. Sapiisserlunga. Taamaaliorpoq. Aamma allanik eqqaasaqarsinnaavit, sapiissertarnikuusimassaqaatit. Tassami. Allanik eqqaasaqarsinnaavit? Ja, tassami soorlu inuunera uanga tamarluinnangajammi politikkiuvoq. Taamaattumik politikkikkut aamma sapiissertarsimavunga, Naalakkersuisuni siulittaasuunerma nalaani, soorlu assersuutigalugu, Pituffimmi pisut qulaalerneqarnissaat piumasarigatsigu Qaanaamut. Qaanaarmiut nuutsitaaneranut tunngasut, Qaanaarmiut mattussaanerat. Imaluunniit, sumi inunngorsuarni ajoqutaralugu akissaasersorneqarneq unitsinneqassasoq piumasarigatsigu. Imaluunniit, nunarput EF-imut pinngitsaallugu ilaasortaataasoq, ilaasortaajunnaassasoq piumasarigatsigu. Imaluunniit nunarput ungasianiit nunasiatut ingerlanneqartoq, nammineq pisinnaanerput suaarutigigatsigu, oqarluta namminersornerulissaagut. Oqarsimasinnaagaluarpugut namminersulissaagut. Soorlu uanga taamatut oqarusukkaluarpunga aallaqqaataani kisianni. Aamma qularnanngitsumik anguneqarsinnaagaluarpoq, aamma ullumikkut anguneqarsinnaavoq. Kisianni pingaartittuaannarput tassa Juuntaallu Morsilu pingasullu suleqatigiillu aallartikkattali. Nunaqqatigut, kalaaleqatigut, tuninequtarissagut tamatigut. Ila taamanikkut mianersoqquneqarpugut kalaaleqatitsinnik nunaqqatitsinnik. Ingasappallaamik piumasaqarnerusaaqqulluta. Taamaattumik taanna politikkikkut sapiissernerpassuit ilagiinnarpaat, aammalu ila akuersisariaqartarneq aqqutaani tamakkiisumik naammagisimaanngikkaluakkanik kisiannili ornitap tungaanut alloriarnerit eqqortut. Taakkua suliarineranni. Kisianni aamma isumaqarpunga sapiiserlunga. August quliani 1994-imi aalajangerama imigassamut tunniutiinnarniarlunga. Imigassaq artorpara, imigassaq aqussinnaanngilara. Imaassinnaavoq naalakkersuisuni siulittaasuusunga. Kisianni imerajuttuuvunga. Taanna nassuerneq artornarnikooqaaq. Sapiissernerujussuuvoq naalakkersuisuni siulittaasup politikkeriunera nuannersoruttorlugu. Aamma suli naalakkersuisuni siulittaasuullunga 1994-imi aggustip qulinganni imerunnaarniarlunga aalajangerama whiskyp pisarilermanga. Inuunermi ilarujussuaq whisky tiguarsimasarpallaalerama soorunami aqunniarsarivara ila naalakkersuisuni siulittaasuusoqarsinnaanngilaq imertuaannarluni. Ajornarluinnaqaaq. Kisianni ullut amerlasuut unnukkut imertarnera. Taavalu unnuaqqata missaani innartariaqartarnera nalunaaqutaq akunneri kisillugit qassit tiimit sinikkuit. Taava qatusimallu suliartorsinnaavoq aqagu. Ila tamakkua isertortumik ajornartorsiutit qangorumallugit nassuerama tassa uanga aallalerpunga. Katsorsaavimmik nalunngisalimmik taamanikkut aappaqarpunga. Tassunga katsorsaavimmik pissutiliivunga. Aggustip qulinganni 1994 telefonikkut taamanikkut unnukkut Danmarkimi ataasinngulersoq pissutiliivunga. Taava aggustip 15-ianni Frederiksberg Centerimi, 1994 Frederiksberg Centerimi katsorsartillunga aassartippunga. Taanna iliuuserisimasannik tamanik sapiisernerpaajuvoq. Ja. Imaat, tassa takorloorsinnaavara sapiisertartorujussuunikuusimasutit. Taava imaat inuuninni pingaarnerpaatut suna eqqaasinnaavigit? Misigisaq. Tassa ataatanngornera. Ja. Tassa taamaattumik decembarip 12-iat 1970. Ulloqeqqata missaani 12. Ja. Klokken 12 qassiunerpoq. Ja, ja. 12.30 eqqaartarpara. Ja. Immaqa uffa. Taamanikkut tassa Nikkip Annivia ernisuttoq. Uanga taamani kollegiami ilinniartitsisunngoqqammerama ila. Kollegiami neriartortussaagatta ulloqeqqanut neriartoqarluta anigatta saaliminngaanniit. Taava ataaseqarpani takkuppugut inunngorsimasoq. Una ataasinngulersoq takkuppugut inunngorsimasoq. Ilimagaara tassa 12., 12., 12. Immaqa uffa 12, 12. Taamanikkut aamma takunnginnakku nalunaaqutaq qanoq allassimanera ajunngilaq. Taanna pisoq. Tupinnartuliarujussuuvoq uannut ila, kinguaassiorsinnaanera asoornikuusoq ataatanngornera. Aamma kingornatigut suli ataatanngortarnera marsiarlu. Kisianni una inunngorsaarami. Ja. Allaqqaataappianinngaanniit ila naaluiarsuusoq tigoqqaarakkuli malugaara tassa ernera. Taanna tupinnartuliaq angisoorujussuuvoq. Taava tassa meeqqatit taamatut ila pingaarutilimmik pingaarnerpaatut misigisarnikuusat saniatigut inuuninni pingaarutilimmik eqqaasaqarsinnaavit? Soorunami inuuneq, ja, pingaarutilerparujussuarnik misigisaqarfiugaannarpoq. Ja. Suminnguaninngaanniit sorujussuarnut, ja, ila inuit aamma pingaarutilissuit naapittarnikuuakka. Aamma soorlu ila piniartut imaannaanngitsut Illorsuarmiut ullumimut tikillugu eqqaamavakka Aappalaakkut, Juaakkut, Kunoorsuakkut, tassa Aajuukkut, kikkorpassuit Illorsuarmiut, taamani Illorsuit, sunaaffa inuerutsileraat Nuugaattaami tassaarsuarnerani tunngatillugu Illorsuarmiut soorlu uippakkajaartut takugakkit. Takusutut ippakka ila piniartut taakkua siuttorisaramikkit Aappalaat, Aappalaarsiipput. Ujakka. Takusutut ippakka taakkua kiinaat Illorsuit qaqqaat saani isigisutut ippakka. Aappalaat siuttoralugu Kunoorsuakkut, Martikkut, Sivarinakkut, ila allarpassuit Juntaakkut, Immanuelikkut, kikkorpassuit angutit. Taakku tassani kiinaat takugakkit soorlu isigigaat nassiffiup tungaanut qimarrattut nunaqqatigut. Imatut oqartutut ittut uannut takuuk tassa nunaqarfinnguarput inuerupput. Taamanikkut neriuutigisimagaluarpara soorunami taanna inuerunneq piviusuussanngitsoq. Qimarngussinerummat. Aamma illorsuarni ajutoortoqanngimmat, ajunaartoqanngimmat ullumimut tikillugu aamma taama suli neriuttarpunga kisianni soorunami piviusunngorsinnaanera immaqa annikilliartorpoq. Tamakkua pisorpassuit angutit arnallu naapittarsimasama nunaqqatima akornanni. Aamma taakku saniatigut naapissimavaat Siorapalummi silatimini inngerujoortoq. Qilaateerannguaq sunaaffa namminneq namminneq privatimik maannakkut oqartarnerput privatimik qilaatigisaat mikisunnguaq atorlugu qilaatersorujoortoq inngerujoortoq uniffigalugu tassa 1970-ikkut aallartilaarneranni immaqa 72 missaani. Taava eqqaamanngilara qanoq ateqartoq. Taava uniffigigakku taava oqaloqatigalugu. Taava aperigakku taanna qilaamik taamaattumik pisoqarsinnaanersoq. Taava oqarpoq piniaruk. Oqarfigaarami qilaaternik soorunami arsaarnavianngilaq. Naamik oqarpoq piniaruk. Oqarfigaara tunniunniaruk pisiarissavara. Naamik akilissanngilat. Taamaakkaluartoq 50 koruuninik tunivara tassa qilaateerannguamik pisiffigaara. Taanna aamma misigisaq annertoorujussuuvoq. Illorsuarmiut, uanga Illorsuit aallaviuaannarpakka inuuninni sumilluunniit misigisaqarama. Aamma Sydafrikami angalagama 1995-imi. Illorsuarmiumik naapitaqartutut misigivunga. Nelson Mandela naapikkakku. Tassa Nelson Mandela taamanikkut præsidentinngoqqammerpoq ukiut 28 parnaarussaareerluni. Qaqortumi amilinni ukiorpissuarni naqisimaneqarlutik inussiaataallutik pereerlutik naligiimmik, Frederik de Klerkilu isumaqatigiinnertut najoqqutaa naligiimmik qaqortumi amillit qernertunillu amillit inissisimanissaat isumaqatigiissutinikuullugu Mandela præsidentinngorsimasoq. Præsidenti pulaarlugu allaffiani, Ivalu, taamanikkut aappaa Ivalu Egede taavalu Nuka Møller nutserisoralugu. Tassani oqaloqatigiinnerput tupinnartorujussuuvoq. Nelson Mandela siullermik assersuupput Kunuursuarmut. Knud Nielsen Illorsuarmioq. Angisuujugami taavalu pissusaa imminut pingaartinnginnera, taava inunnit allanik qinngarsuinnginnera, oqimaaqatigeqqissaarnera, ila aali inuk ukiut 28 parnaarussaasimasoq. Imatut puttarsisaqanngilaq, qinngarsugaqanngilaq. Taamaallaat nuliarisimasani Winnie Mandela eqqaagamiuk soorlu qinnguni eqiallakkaa malugaara, oqarami ilaat nuannaarvallaarsimanagu taamanikkut nuliarisimasami parnaarussaanermi nalaani atini atorlugu suliniuteqartarsimanera nammineq nalusaminik. Kisianni apereersimavaa allamik nuliaqalereersoq naapisimavaa. Taanna naapitsineq Nelson Mandelamik. Taanna ila atuakkiortuuvoq kiffaanngissussimut aqqut. Vejen til frihed, taanna, ja, qallunaatut, ja, atsigaq. Taanna inuppassuarnut maligassiuisuuvoq inuttut ataasiakkaatut kiffaanngissuseqalerusukkaanni qanoq iliortoqarsinnaalersoq. Kisianni aamma inuiattut naqisimannittut qanoq qaangeqarsinnaanersoq qinngarsuineq atornagu, kamak atornagu, isumaqarfiginninnerlu atorlugu. Tassa taanna sakkortoqaaq. Aamma taassuma saniatigut taanna biskop Tutu tassa kammaa. Annertoorujussuarmik taakku marluuttut sunniuteqarput. Tassa qularnanngitsumik aamma pingajoqassapput. Ila uanga upperaara, soorlu ataataq, anersaaq pingasuusut aamma suulluunniit iluatsissagunik pingasuusariaqarput ila soorlu inuit imaluunniit pissutsit, qanoq sunaluunniit aaqqissuunneqassaguni pingasuukkaanni pitsaanerpaajuaannarpoq. Taava maannakkut naggataamut suna suut tupinnarnerpaat illit misiginikuuigit? Tassa inuunera taama tupinnartorujussuuvoq, ja, tupinnartorpassuupput, tupinnarnerpaamik toqorisaqanngilanga. Qanoq soorlu eqqarsaatigalugu. Tassa soorlu anersaakkut tupinnartut imaluunniit inuuninni misiginikuusap akornanni. Ila, naapittarpakka inuit piginnaanillu anersakkut. Taakkua assorujussuaq ataqqisaarakka. Ila uanga qarasaq atorlugu inuunermik silarsuarmillu paasinninneq inuunerup ilaannaralannguanga allaat mikinersarigaa. Qarasap paasinnaasaa sinnerujussuarlugu universi peqarpoq. Taamaattumik qarasap paasinnaanngisai anersaakkut pisuussat atorlugit paasiniagassaapput. Uanga ilisimatuussuseq ataqqivara. Kisianni ilisimatuussutsip angusinnaasai annikitsunnguupput. Ilisimatuussutsip soorlu uuttorneqarsinnaasut, oqimaassusilerneqarsinnaasut, silissusilerneqarlutik, portussilerneqarlutik, issussusilerneqarsinnaasut. Taakkua ilisimatuussutsip misissortarpaa uppernarsarlugillu. Kisianni soorlu anersaakkut misigisat suulluunniit. Anersaakka pisuussutit inuit. Soorlu nalunngisaqarpunga inunnik arlalinnik anersaakkut piginnaanertuunik. Taakkulu ataqqillugillu. Taakku tupigusuutigisaraakka. Tupinnarnerpaapput misigisartakkanni. Taakkua anersaat silarsuannut. Uanni attaveqallaqqinneq. Nalunngilara aamma attaveqarsinnaallunga. Isumaqarpunga aamma taakku oqartarnerat inuit tamarmik. Taamatut piginnaanniligaasugut ila. Illukama Jukku Hansenip maannakkut nunami maaniikkunnaartoq. Oqaloqatigiittartorpassuatsinni uani eqqaalikuusaa ila tupinnartarneq nunaanniit maanga apuukkaangatta qialluta apuuttarpugut. Avatangiisit kisianni tamarmik nuannaartarput inunngortoqarmat. Kisianni tarnip nunaannut utileraangatta amerlanertigut, utertoqaleraangat amerlanertigut eqqissilluni toqusarpoq. Ilaatigut qungujulalluni. Kisianni avatangiisai, qanigisai tamarmik qissattut. Taakkua marluk killorisat inuunerup tupinnassusia uanga misigisama tamanna tupinnarnerpaavoq.